Hello guys, lake Longpai Ronghang hem apharlo theklongpo. Arnam atum thanpo, ke aputhak hadap lote ridampo longlong ati, ahem adung ta ajahak long, ajahak habit, hem adung, long harlong long, langroi long, lahai si longdam dam. Kangrum thailo non dopiklo Arnam. Lake Shiv do, Parvati do, Vishnu do, Lakshmi do, pen Hanuman do, Ram do, Sita do. Do, lasi lahai sop ta amang pen kelongsi akereng hom hom jok jok ati. Anke ardom bomlo lasi rat atum ta langdam tame, lake thantha pali asurit pik alamlo. Longpai arong. Lasi non koson ta lone kelong kedo di nang name. Lasi vangra langdam hur tha dei rat atum. Jongsi chinine pute neliphan nangkaprek non, neli nangya dunpo. Lake Bristibar arni si kardom dam. Dhup jangthu pen, mir pen, gakhir pen, lasi kardom dam. Ta mesen laso amondir ke.